Sei mostruoso! Non schifo fisicamente No ma non... Non ti schifo, e devo pure mangiare Devo pure mangiare No dai non si può Mi fa schifo a me, a me A me fa schifo Mi fa schifo quello che dice, quello che pensa Qualunque cosa lui faccia mi fa orrore No mi dissocio Sì sì anch'io Che posso fare, che devo fare Schifo vai, non hai regolo Ma è schifo tu ma è schifo Troppa insalata Ok Fa ingrassare l'insalata Porco Dio Fa ingrassare Sì Fa ingrassare Porco Dio Niente Da oggi poi Non mangio più live Metto il Porco Dio 10 minuti e mangio Così vi imparavo Porco Dio È la Madonna No Work Non Non